In this lesson, we will see together les connecteurs séquentiels, but more precisely, we will see enfin. So, what are les connecteurs séquentiels? Sequential connectors, or connecteurs séquentiels, are words or phrases used to indicate a sequence or order of events, actions, or ideas in a sentence or a text. And the idea is that they help organize information chronologically. So, this lesson is about enfin. The sequential connector enfin is translated to finally or at last in English. So we'll see some examples with enfin. J'ai attendu longtemps à l'arrêt de bus. Enfin, le bus est arrivé. J'ai attendu longtemps à l'arrêt de bus. Enfin, le bus est arrivé. Elle a travaillé dur toute la semaine. Enfin, le week-end est là pour se reposer. Elle a travaillé dur toute la semaine. Enfin, le week-end est là pour se reposer. Nous avons cherché la clé pendant des heures. Enfin, nous l'avons trouvée sous le canapé. Nous avons cherché la clé pendant des heures. Enfin, nous l'avons trouvée sous le canapé. Il a étudié intensément pour l'examen. Enfin, il a réussi avec une note exceptionnelle. Il a étudié intensément pour l'examen. Enfin, il a réussi avec une note exceptionnelle. Ils ont parcouru de longues distances à vélo. Enfin, ils sont arrivés à leur destination. Ils ont parcouru de longues distances à vélo. Enfin, ils sont arrivés à leur destination. J'ai attendu l'annonce de la victoire de notre équipe. Enfin, nous avons remporté le match. J'ai attendu l'annonce de la victoire de notre équipe. Enfin, nous avons remporté le match.